Мин аатым Скрыбыкина Яна, мин сааһым 6, Кэнчээри уһуйаан иитиллээччитэбин. Григорьев Данилов отоннуу сылдьан, оҕолор ыаҕайаланнар ойуурга отоннуу кэллилэр. Хайабыт элбээҕи хомуйаар, куоталаһыы дэстилэр. Отонноох сири булан Митя бутуугунан күрүөлээтэ, кыраныыссаны ким кэһиэ, көрдөөбүтүн ылыа диэтэ. Күүппэтэх тылларын истэннэр, сөҕөн, көрөн кэбистилэр. Утарса да барбаккалар туспа сырыт дэстилэр. Соҕотоҕун хаалан баран Иһитин сотору толордо, оҕолорун ситэн ылан «Куоттуум» диэҕин баҕарда, сүүрэн тэбэн ойон иһэн мастан иҥтэн оҕутто, ыаҕайалаах отонун тоҕон түһэн кэбистэ. Тохтубут отонун хомуйсуох, көмөлөһүөх ким да суох, арай тииттэр сугунууллар, ыраах оҕолор ыллыыллар. Буортан сыстан арааран хомуйа кута сатаата, бээтиттэн килинэн куруутуйан ытаата.